Tere tulemast vaatama taaskord saadet Elusama elukeskkonna poole. Eesti roheline liikumine, Henri Holzmeier, Madis Vasser, teisisõnu H ja M, teisisõnu hmm. Millest me täna räägime, Henri? Räägime sellest, kuidas on läinud õlitehastega Eestis, kuidas on õlitehase kohtukaebusega vahepeal arenguid olnud. Ja räägime rahvaalgatustest, mis need on, miks need on, mis meie nendest arvame, missugused rahvaalgatusi keskkonnateemadel olnud on. Ja kui aknast välja vaadata, siis suve keskpaik on käes, metsmaisikud võib metsast leida, angervaks ja põdrakanep õitsevad, võib minna korjama. Ma klaarin kohe ära siin tähelepanelikel vaatajatel võib-olla segadused oota, aga Eesti roheline liikumine ei ole kedagi kohtusse kaevanud siin õlitehaste teemal. Et siis me kuuleme sinu kui Fridays for Future esindaja poolt, et kuidas teil läheb seal selle vaidlusega. Ja väga, väga oluline tähelepanek. Ja mitte tulnudusühing loodusepõlu ehk noore kliimaaktivistid ehk Fridays for Future Eesti ei ole tegu Eesti rohelise liikumisega. Aga ütleme siis nii, et kuidas läheb? Mõned episoodid tagasi rääkisime sellest, et esmase õiguskaitse taotlus jäi rahuldamata. Otsustasime selle Tartu ringkonna kohtusse siis edasi kaevata. Seleta lahti, mis see tähendab, et esmase õiguskaotlus, kohtu kaotlus, taotlus jäi rahuldamata? Sõnaga kohtu kaebasime õlitehase ehitusloa, vaidlustasime kohtus. Ja seal juures taotlesime ka seda siis, et seni kaua, kui kohtuvaidlus käib, ei tohiks see ehitusluba olla õiguspärane. Ehk teisisõnu, see tuleks juba tühistada selleks, et meie õigusi kui kaebaja õigusi, kui siis ühiskonna või avaliku ruumi õigusi kaitsta. Labidas tuleks seisma panna ühe sõnaga enne, kui ei ole kindel, kas see asja on üldse legaalne, mida nad seal tehakse. Ja väga lihtsalt väljus. Ja seda me taotlesime. Esimene kohtuaste seda ei sobi. Kaebasime edasi. Ja endiselt saime siis vastuse, et esmast õiguskaitset ei rahuldata. Seda taotlust ei rahuldata. Ja küsisime, et nagu ka miks või noh, kuidas kohus seda põhjendas, et nagu ka endiselt, siis tehas tosutamine ei ole sama, mis ehitamine. Et meie ikkagi kaebasime ehitusloa kohtusse ja vaidlustame seda, mis tõttu me ei saa rääkida just kui sellest, mis tehasega hiljem tehakse, mis juriidiliselt ilmselt on korrektne. Reaalsuses selle tehasega saia pätsi ilmselt tootma ei hakka. Sellest võib saada lõbustuspark, mine tea, siukene vahva mööda seda õlitorulased alla kuskilt ja siis supled kuskil õlivannis ka. Aga kas teil on veel nüüd mingisuguseid etappe jäänud või nüüd ongi nagu, et sellega on nagu korras ja kuhugi võimalik veel nagu edasi kaevata, et come on, nagu ilmselgelt õlitehase ehitamine on seotud õlitehase käivitamisega? On võimalik vist riigi kohtusse kaevata. Päris kindel ei ole, kas see on võimalik. Koolisõpitust on aru saanud, et see on võimalik. Et noh, kui üks kohtuaste ei päde, siis kaebame kõrgemasse. See on võimalik. Kas me selle veel teeme, ei ole otsustanud. Et kas sellel mõtet on, kas meil on just kui eelne kohtuaste argumentidele midagi vastu panna või jääb loogika samaks, et paratamatult reaalsuse erinevad etappid on teine teisest lahti ühendatud kohtusüsteemi silmis. Vaatame, mis muidugi väga silme jäi kohtu vastusest, et Pariisi kliimaleppe ei ole õigusakte. Et üks, see on Pariisi kliimaleppe on siis nagu üks asi, mille läbi me kaebus põhjendame, et Eesti ei suuda Pariisi kliimaleppega võetud kohustusi täita, aga
Nagu ka ilmselt aktivistid 2015. aastal toonitasid, kui Pariisi kliimaleppe vastu võeti, et tegu ei ole siis loovõigusaktiga. Kõik, mis seal on, on soovituslik. Kui oleksite toredad, siis võiksite seda asja teha. Võib-olla on meie ellujäämist tõenäosust räägitud kuskil muidugi. Aga siis oleks tore, ei jääks keskkond elusam ja puha. Aga jah, see on nagu see piir, et ma ei tea, kas me rõhume siis rohkem sellisele kohtu moraalile. See on väga huvitav, et siis kõik maailma riigid tulid kokku ja lepsid kokku, et vaatame, ega noh, suva, noh, vaatame. Ja siis see, et USA saad välja astuma ka mingi. No me ei vaatanud. Me ei viitsi seda lolli mängu mängida. Aitas küll, nagu me võisime mõjutada nende sõnadega neid inimesi. Aga noh, me ei viitsi nagu rääkida seda, et me proovime. Me ütleme aastana, me ei proovi. Ja seda enam siis nagu Eesti riigi ametlik seisukoht on praegu, et me teeme sala ja ikka, sest keegi ju tegelikult ei vaata. Et meie võime sind osata, et keegi ei vaata. Väga huvitav. No me võime selle tossamise teha juriidiliselt korrektseks läbi erinevate skeemide ja rahastusmehanismide, et noh, puidu Euroopasse transportimine Eestist graanulite võib näol on ka selle mõttes taastuvenergia. Me sest, et nagu füüsilises maailmas taastuvenergia ei ole ja võib-olla siis sellest tähtuvalt ei peaks ka toetus jumama. Aga juriidiliselt füüsiliste ja unenäo maailmade kokkupõrke koht toob meelde selle ühe äripäeva artikli, mis oli eelmisest reedest pärast meie eelmis salvestust ja seal oli siis äripäeva ajakirjanik avaldanud selle kaua otsitud ja kaua salastatud õlitehaste tasuvusanalüüsi, et miks riik ütleb, et see on nii hea plaan ja nad kindlasti jätkavad sellega. Ja seal oli välja toodud siis, et põhimõtteliselt Eesti Energia sõrmed on hästi tugevalt niimoodi risti, et teatud asjad läheks väga hästi, et nafta hind oleks väga kõrge ja et süsiniku hind oleks väga madal ja siis nad saavad roppumoodi teenida sealt pealt. Ja see oli naljakas, seal artiklis oli kirjas, et äripäeva ajakirjanik küsis ka nagu umbes 10 ekspertilt nagu hinnangut, et kas see on nagu mõistlik mõte. Ja keegi ei tahtnud kommenteerida, et kõik, kes sellest valdkonnast midagi teavad, on nagu on hästi kiire, nad ei jõua nagu öelda, et kas see on mõistlik asi või mitte, mis juba viskab nagu kahtast valgus sellele, et kas see on ikka päris nagu päris õige mõte neil. Ja seal on ka keskkonnaministeeriumi ametniku kommentaar, kes ütleb, et see on jah, nagu parafraseerides, et see on tore arvutus, aga nad ei arvesta sisse siin praegu seda, et need nagu keskkonnapoliitika läheb parmimaks. Ja et me võime selle arvutuse teha, aga me võime selle arvutusega teha ka nagu eelmise kümnendi nõlda eeldustega. Ja kui natukene ka sirvisin seda artiklit, siis kuidas seda, kui seal arvutus oli välja toodud, siis mis see Jaanus Purga kommentaar oli, et seal arvutuses ka ei arvestatud lisaks siis nagu teiste nõlda hinda mõjutavate teguritega nagu arvutati justkui, et on see suur maailma naftaturg ja siis on meie, kes me sinna turule läheme. Ja kui hind läheb nagu kallimaks, siis meie läheme sinna turule ja kõik on korras. Siin ei lähe sinna turule, aga meie läheme. Aga asja on selles, et sinna lähevad USA kildaga naftatootjad, sinna lähevad veel teised tootjad, kelle jaoks järsku ka see hind on konkurentsi võimelisem. Mis just kui, siis kui mõjastan, et tema Jaanuse eralduses oligi, et ei ole ju mõtet toota selleks lihtsalt, et nulli saada omadega, et see just kui kuluarvutuse tulemus olla. Jah, et siin ongi, et see Eesti riik siis loodab teenida, kuidas seal oli umbes 2-12% head tulu ja keskkonnaorganisatsioonid pigem nagu küsivad küsimus, et okei, kui palju ka me miinusesse jääme, et kas ikka räigelt paljuga või natuke vähem paljuga. Et meie näeme, et need arengud lähevad ikkagi sinna suunas, et
et need unistused, mis Eesti Energial on, et ei saa täituda. Ja kui täituvad, siis on nagu keskkonna mõttes eriti hull olukord. Ja, 10% tasuvus ei ole isenest midagi väga ekstravagants, et finansiturvudel äkki Eesti Energia võiks kaaluda sektori vahetust või nagu fookuse vahetust. Võibolla võtta osa rohkem hoopis taastuvenergia pakettide pakkumisest ehitada päikesejaamu, et ka nendel pidavad olema selline 10% tasuvus praeguste toetustega. Ja ei lähe 4 aastat, et ehitada. Ja täitsa taastuv, mitte 2% taastuv on. Ja see oli üks punkt, mis seal veel välja oli toodud, et vastuseks küsimusele, et miks te ei paista saavad seda esialgset õiguskaitset, on ilmselt sellepärast ka natukene võib olla kuidagi seotud sellega, et Eesti Energia on jube kiire, et see tehas püsti saada, nagu Äripäeva artikkel mainis, kuidas neid saaste koote seal arvutatakse on läbi selle, et kui palju esimesel aastal tehas tossab. Ja on hästi oluline saada see tehas hästi kiiresti, hästi palju tossama, et siis järgmistel aastatel öelda, et vaadake, et me oleme 2% nüüd sellest natuke rohelisem kui eelmine aasta ja siis järgmine aastal oleme veel 2% sellest esimest aastast vähem saastav. Et sellepärast on ka vaja nagu üli kiiresti, üli suurelt huugama panna asi. Kui ma raiskan 10 litri asemel 100 litrit vett, aga teen seda hästi tulemuslikult ja selle 100 litri pealt 2 litrit ohjan kokku, siis ma olen just kui säästja, mis sest, et see tarbimine ise 10 korda võis suureneda. Või sa oled eeskujulik kliimakangelane. Okei. Jah. Ja majanduslikult võib ka olukord väga, väga tulemuslik olla. Mul tuli meelde see Scooby-Doo multikas, seal on alati lõpus võetakse sellelt pahalaselt, võetakse mask peast ära ja siis ütleb, et kurat, ma oleks saanud sellega plaaniga minema, kui oleks olnud teid nõmedeid lapsi. Huvitav, kas see kõrdeb ka samamoodi. No, vaatame. Eks meil mingi silm peal on ja oma investigationit läbi viime, et milline on turusituatsioon ja milline on ühiskonnasituatsioon ja kuidas määradega vestelda, et võibolla teisi suundasi ka mõttesse paigutada. Ja, see on hea lähenemine, et pakkuda alternatiive, sest kui mina käisin Ida-Viruma õiglase ülemineku platformi kohtumisel, siis ka VKG tegi ettekanne, kus ta ütles, et nad on vaadanud erinevad alternatiive, aga nad ei ole veel leidnud midagi mõistlikku. Et nad ei ole leidnud midagi mõistlikku ja siis mina tahtsin nagu juurde lisada, et nad veel ei ole leidnud midagi mõistlikku. Et me ühiselt kindlasti võiks leida ja siis nad võiks hakata seda tegema. Siis on kõigile võit. Jah, veel. See on väga oluline aspekt, et reaalsus ei ole selline stagneeruv mass, et me korra uurisime ära, lahendust ei ole, järelikult seda lahendus kunagi olema ei saagi. Meenub see põlevkivist loobumise rahvaalgatus siis, kus ma mõtlen, kui ükskord vestlesime sellest teid välja, et jääd, rahva riigikogus käis siis algatus arutelul, sotsiaalkomisjon jõudis arusamale, et põlevkivist loobumisega kaasnevad sotsiaalsed riskid, Ja see tõttu, kui loobuda ei saa, ja oli, või kuidas see oli? See oli umbes see, et väga oluline teema, keegi peas kunagi sellega tegelema, aitäh. aga see ongi see, kuhu tahaks tüürida juttu edasi, et miks mul see rahvaalgatuste teema tuli pähe, mitte sellepärast, et viimasel ajal oleks nagu mingi üks konkreetne, mida ta tahaks nüüd siin tähelepanu juhtida, aga on mitu. Üks on näiteks õritehase ehitusloa pajatamine, siis ka nagu teiste kodanike poolt siukene üleskutse riigile. Siis üks hiljutine on metsapöördumine, kus on, kui ma eksi, siis 5 või 9 või 7 kultuuriinimest või loodusinimest, kes on kirjutanud väikse lühikese kirja. Kõik ootavad allkirju, aga ma mõtlesingi just nagu võib-olla natuke mainida, et
et mis maailm see on, kus need rahvaalgatused elavad ja mis nendest saab ja kas on üldse mõtet neid allkirjastada või mitte, sest mitmed mu tuttavad ka, kelle ma jagasin neid linke, ütlesid, et noh, ühe läntsin allkirja, teine tundus liiga emotsionaalne või et ma ei usu, et see kuhugi jõuab. Mis kogemused sul on nendega varasemalt? Ja rahva algatused. No, mina olen mõne rahva algatusele aitanud allkirja koguda, et just see nii-öelda 1000 täis saada, et asi läheks Riigikogus arutelu alla. Näiteks eelmise aasta alguses 2019 jaanuar veebruar lõppes allkirjade kogunemine siis selleks, et teha kodaniku palga teemalisi uuringuid Eestis. Kodaniku palk on siis kui üks idee, kuidas vaesust vähendada ja ühesõnaga idee sellest, et kodanikel oleks mingisugune tingimusteta baas sisse tulek raha, mille eest nad saaksid mingis osas ära ennast elatada, aga ei peaks selle nimel otsest nagu vaeva nägema, neil oleks selline sotsiaalne turvapärk. Kogusime allkirju. Paljud tuttavad nagu toredalt üldse teavad, eks ma ikka annan, et uurimist väärt. Jõudis siis Riigikokku. Riigikogu leidis, et ei ole uurimist väärt. Ja paar päeva tagasi, mitte paar päeva vist isegi eile, lugesin... Kas sa põhjendasid ka või lihtsalt tundus kõhutunde pealt, et ei ole üldse väärt? Kusjuures ma täpselt ei oska sulle praegu vastust anda. Tõenäoliselt ikka põhjendasid, sest aga ma ei mäleta, mis need põhjendused praegu olid. See peaks olema see rahvaalgatuse lehel üleval iga algatus all on kirjas see menetlusprotsess, et kus komissionidest on käinud ja mis see ametlik vastus on tulnud, nii et seda saab tegelikult järgi vaadata. Okei, seda uurin varsti. Uurisime, mis vastus tuli. Lühidalt sotsiaalkomissioni hinnangul puuduvad rahaline analüüs, kui ka veendumus, et praegus sotsiaalsüsteemi saaks millegi efektiivsemaga asendada, mis tõttu praegu sellist süsteemi kesestada ei saa. Öeldakse ka, et allakirjutanud ei nõua selle kehtestamist, taatletakse just uuringute tegemist ja võimaluse korral kehtestamist. Muidugi miks me siis küsime, et kui finantsanalüüsi ei ole, siis võikski just uuringuid kehtestada. Ja seal juures, kui me vaatame nagu laiemat konteksti, siis on väga mitmeid uuringuid, mis näitavad just, et nagu sotsiaalset kodanikupalgaga kehtestamine omal inimeste nagu heaolul väga positiivset mõju ja seal juures ka nende nüüd töötegemisele. Inimesed ei jää ilmtingimata laiseks. See on väga huvitav nagu vastus või siukene, tundub, et see on üks siuke standard vastus, et samamoodi, miks põlevkivi energeetikast ei saada väljutud, on sellepärast, et alternatiive ei ole leitud ja ei otsita ka, sellelikult ei saa. See on, aga miks neid rahvaalgatus üldse tasub teha ja tasub allkirjastada, ongi see, et sul vähemalt oleks nagu viidata mingisugusele Riigikogu seisukohale, et kuidas nad päriselt siis asju näevad. Et muidu on ainult oletad või ennustad või kuski mõni poliitik mõnes paneeldiskussioonis midagi nagu hämab, aga siis on nagu selgelt enamasti need algatajad saavad ka minna Riigikogu komissioni kohale. Mina olen käinud, olen väga silmi avavanud, mitte väga nagu tulemuslik, aga seda ongi võibolla palju oodata, aga vähemalt sa saad nagu selle teema selgelt tõstatada ja pole välistatud, et midagi ka selle tagajärjel muutub. Ja just see alternatiivide värk, et siin on hästi näljakas ka, et praegu ma ütlesin, et üks teema on nagu õlitehaste teemal rahvaalgatus, teine on metsade teemal, et siin just kui on nagu, et inimestel võib olla veits nagu segadus, et kumma ma siis, kas ma allkirjastan mõlemad või mitte kumbagi või ühe neist, sest kui ma ütlen ei õlitehastele, kas ma siis pean ütlema jah nagu biomassi põletamisele või kui ma ütlen ei biomassi põletamisele, kas ma pean ütlema jah õlitehastele. Ja tegelikult ju võiks olla mingi kolmas variant, et ütleme mõlemale ei ja vaatame, et arvestades mõlemad ei
kuidas me siis saame edasi. See peab olema mingi lahendus. See on väga hea. Ma ütleks, et riik ja ministeeriumid on hunnik tarku inimesi, kes ongi palgal selleks, et seda välja mõelda, mitte kes on palgal selleks, et öelda, et ei saa, midagi ei saa, kõik peab jääma nii, nagu praegu on. See on parim lahendus. Jah, kujutlusvõime kasutamine on lubatud täitsa. On muidugi oluline tähelepanek, et õlitehased ei ole täna isegi energeetika küsimus, et neid nüüd nii väga isegi võrdlema ei pea, et kui seda õli toodetakse, siis see ei ole nii-öelda energiaallikas meile siin endale koha peal, vaid see oleks energiaallikas kuskil kaugetel sõitvatele merelaevadele, sest seal mere peal keskkonna nõuded nii karmid veel ei ole, kui meil siin justkui keskkonna kaitse poolest rohkem arenenud Eestimaal. Ja ma arvan, et on ka näha, et rahvaalgatustesse tuleb järjest rohkem siukesi kohaliku tasandi teemasid, on, et päästame selle metsa või selle konkreetse raba või soo või järve. Et ma arvan, et ka neid on mõtekas nagu allkirjastada, et oleks näha, et Eesti inimestel on tegelikult soov mitte lasta laastada oma maastike ja oma armsaks saanud keskkonna vorme. Ja tihti lugu need on hästi põhjalikud dokumenteeritud teemad, mis on aasta kümneid vahepeal juba kerinud kuskil. Et see on aru saada, kui sa ei suuda viimseni nagu taidedega kurssi minna, aga põhimõtted, kui sul on mingid põhimõtted juba, et sa näeksid pigem nagu kasvavad metsa kui maha võetud metsa, siis ma arvan, et see on juba nagu aluselt algirastada need rahvaalgatused, mis ette satuvad. Jaa, hästi meeldis see mõte, et mis on üks jookean, kui vaid hunnik tilkasi, et see üks algiri võib osa olla võib-olla suurest kogusest hulgast nii-öelda Eesti inimestest, aga siiski ta on nagu üks osa sellest ja see võib midagi mõjutada, kui sul on mingi väärtus, tegutse selle nimel. See algirjastamine, mis ta võtab 5 minutit, kui sedagi. Ja kui ühel hetkel tekib mingisugune õlitehase laager kuhugi Ida-Virumaale, kus inimesed ei taha ära minna, ega lasta ehitada, siis saab öelda, et aga kõik muud kanalid on läbi proovitud nagu, et rahvaalgatus, kohus, ma tea, otse kirjad kõikidele inimestele, kes peaks hoolitsema selle piirkonna nagu tuleviku eest, miski ei ole aidanud, no siis me teeme seda nüüd. See on kusjuures päris hea point, et kui me lageraied ajalukku ronkeikud tegime RMK juures, siis tuli ka kommentaar, et kuulge noored, aga Eesti on ju demokraatlik, õiguslik riik. See tõttu me just demokraatlike viise katsetame ka ja kui need konservatiivsemad või nii-öelda tavalisemad meetodid ei tööta, siis tuleb laager teha. See on lihtsalt nagu vähese lugemuse viga, et arvatakse, et protestime ei ole kuidagi demokraatia osa. Et see on, kui see süsteem on ikka väga kinni jooksnud, siis see on nagu see ongi see viis, kuidas sa sellest nagu üle saad. Et kõik on hästi. Äkki muretsega. Ja kui siuksid viisakad protestid ei aita, siis me näeme teistes riikides, mis toimub, nagu kui on nagu süsteemselt asjad nagu aasta sadu on mädad, siis see läheb eskaleerub järjest. Aga Eesti on siuke laulurahvas, võibolla me saame nagu viisakamat läbi. Ma loodan vähemalt. Jah. No, kui mingid võrdlusmomenti tuua, siis midagi on ju hästi läinud, et meil on ikkagi suur märkimisväärselt looduskaitsealasi ja sellist elavat loodust, mitte sadu hektareid suuri viljapõldusi. Mina raamistan seda nii, et me lihtsalt ei ole veel jõudnud seda kõike maha võtta. Meid on nii vähe ja me olime nii pikalt mingi muu režiimi all kui röövkapitalism, et me ei ole veel jõudnud, aga me teeme edusamme hästi kiirelt, nii et see ongi, nüüd tuleb järgmise asjana suure debattina, tuleb kiimselt juba fosforiit lauale uuesti, on ju, et see on see, mis 30 aastat tagasi nagu maeti maha,
aga nüüd on nagu arengud jõudnud sinnamaani, et jubedasti himustatakse jälle. Et siis me näeme, kas me oleme see loodusrahvas me ikkagi või ikkagi nagu nüüd on nii palju võlgu võetud, et nüüd peab hakkama nagu kaevandama. Et juba oli siin Uljaste järve ümber käib praegu siukene diskussioon, et kas seal uuritakse ja puuritakse, et mis sellest edasi saab. Kohalik rahvas on ilmselgelt nagu põhjendatud mures ja siis on geoloogid, kes ütlevad, et rahvas on loll ja tuleb muidugi uurida, olge vait. Et hästi huvitav on näha, kuidas siin hakkavad juba kerima nagu siuke ratsionaalne silmaklappidega inimene ja siis nagu kohalik, kes võiks arvata midagi oma kohaliku elukeskkonna kohta. Seal käib juba nagu siuke kaklus. Jah, ma enne nagu tein põllu poolest USA võrdluse, seal on jah, kapitalistlik masin on just kui 100 aastat tagasi väga tugevad tuurid sisse saanud, siis meil Eestil on 30 aastaga on jõudnud see nõlda inimkultuuri, et aga seda metsa saab ka ju müüa ja võibolla need looduskaitse reeglid ei peagi nii tugevad olema. Ja mine tea, äkki see fosforiit, mille kaitsel oma vabariik sai välja võideldud, et aga äkki saaks seda ka kellelegi müüa. Võibolla on keegi, kes maksab seda vabariigi eest suuremat hinda, siis saab maha müüa. Ja ühesõnaga ja ka valitsuses on sellised lained praegu tulemas, et muidugi me peame selle maha müüma. Nii et see struggle, see võitlus, mis meil siin on kindlasti mitte igav. Ja. Kui keskkonda kaitsta, siis kampaaniate tegemine, kui selline strateegiline kommunikatsioon, et miks üldse elusama elukeskkonna poole liikumine on mõtlemise oluline. Ja siin ka teiselt poolt, et kui me tahame mingit äri eesmärki saavutada, siis strateegiline kommunikatsioon, miks meil just näiteks tuumaelektriaama või intensiivsemat raiet vaja on, ka see peab olema väga strateegiline läbimõeldud erinevatele huvigruppidele põhjendatud. No, FFF-iga, noorse kliimaaktivistidega, siis oleme nagu mõtlema, et teeme oma esimese strateegilise kampaania. Ja nagu minust tekitas nagu see küsimus, et jah, see on ühelt poolt oluline, et me teeme strateegilise kampaania. Aga nagu samas nagu tekitas sellest kurva meelt, aga miks me peame üldse nagu strateegiliselt kommunikeerima seda, et meil on vaja elavad planeeti ja me ei saa tohi oma elukeskkonna ära hävitada. See on, ma mõtlen ka tihti selle peale, kui ma suhtan ametnikega, et miks nagu mingid baas asjad on nii nagu nihkes või on nagu vaidleva mingi hästi baas tõega umbes, et kas ikka rohkem mürke või vähem mürke, et kumb on parem? Noh, võibolla vähem. Okei, aga võibolla ei ole. Ja siin ongi vahepeal need vestlused lähevadki hästi siukseks põhimõtteliseks, et on inimestel nagu hästi suured erinevad sellest, et mille raames nemad nagu, mida nad päästa üritavad, kas oma enda nahka, oma mingit väikest lähiümbrust või vaatavad kuidagi laiemalt. Ja siis ongi väga raske nagu näha, sest need asjad on erineval tasandil on erinevad, mida sa tegema peaksid. Et ongi, et kas sa üritad saada hästi palju energiat taastuvenergiast või tuumajaamast või siis tegelikult sul ei peaks üldse olema vaja nii palju energiat. See on juba nagu hoopis muu vestlus. Seal ei ole nagu vahet, nagu kus see energia tuleb, kui seda on palju, siis ta nagu paratamatult on mingi jalaelega, mis on väga suur. Aga kus neid siukse vestlusi pidada, ma ei ole veel leidnud kohta, nagu ma otsin. Ma ei ole veel leidnud kohta, kus suudetakse mõelda nagu sellisel tasandil, et okei, et põhimõtteliselt kuhu, ma ei tea, kas või Eesti, kuhu Eesti tahab minna, mis ta tahab olla tulevikus. Et praegu me kuuleme nüüd seda, et majandus tuleb taas käivitada ja koronast tuleb taastuda. Korona ei ole siigi läbi veel. Nagu, mida sa taastud? Sa oled nagu, sul on mingi 42 palavik ja sa juba valmistud nagu, noh, et ma nüüd, mida ma omme selga panen, et tööle minna. Sa ei ole veel terve nagu ja sa võib olla, see on mingi siuke haigus, millest sa ei tervenegi nii pea nagu
Et see on minu jaoks hästi müstiline, et kuidas iga päev sa kuuled raadiost juba, et kõik on hästi tavaline ja normaalne. Ja samal ajal juba tulevad uudised, et noh, ja siis meil oli täna kaks uut nakatunud. Ja siis oli kolm uut nakatunud. Ja nüüd, ma olen kuulnud neid uudiseid, ma tean, kuidas see areneb edasi, kuidas varsti on 10 ja siis on 20 ja siis mingi linn paneks kinni jälle. Ja siis jälle öeldakse, et mingi, nüüd on mingi porgandi kasvatajate kriis kuskil, sest ma ei tea, mingi tarne ahel jälle kuskil katkeb. Ja me ei ole selleks valmis, sest me üritame praegu jätkuvalt nagu seda vana asja üles puutida. Kuigi nagu kõik salamisi vist teavad, et see ei õnnestu, aga keegi ei taha öelda, et see ei õnnestu. Ja siis me üritame. Ja paar mõtet sellega alguses, mis mul väga kõlama jäi just kui, et inimestel ongi nagu oma peas, siis teinekord siin erinev taustsüsteem, mis on need eeldused, mille läbi nad nagu mõtlevad või võtavad selliseks nii-öelda paratamatuks maailmaks, et noh, mõne jaoks on see rohkem nagu see füüsiline tasand, et nagu kiiva muutus on paratamatu, mõne jaoks on samas paratamatu ka see, et meil eksisteerib riik ja meil eksisteerib majandus ja me peame konkurentsivõimelised olema. Ma mäletan just hiljutist vestlust metsamehega, kus me rääkisime nagu pestitsiididest. Olime ühise sõbra juures ja põldude peal seal ümbruses siis pritsiti nisu nagu nisu kombeks pritsid on. Ma tõin siis välja, et jah, et aga see pritsimine ju mürgitab meie elukeskkonda, et võimalik on ka mitte seda teha, et nagu noh, mõistlik. Ja siis tõi välja, aga seda ei saa ju nii teha, sellepärast, et see mahe tootmine, see ei ole konkurentsivõimeline, et mahe talunikud võivad mahedalt toota küll, aga pappi nad sellega ju ei teeni. Ja Euroopa Liit ka ei soodusta, et mitte pritsida. Ja see oligi nagu tema selline raamistik, mille läbi mõelda, mis iseenesest ongi nagu reaalne praeguse seisuga. Aga nagu oluline on ka küsida, et kas see on päriselt nagu õige, kas see on õige, kas see on see, mis maailma me soovime oma lastele jätta, kas see on see, kus me soovime ise 20 aasta pärast kasvada mõel, et oi kurat, et jah, meil olid viljakel mullad, aga sorry, me ei reageerinud piisav õigel ajal. Et neid arutelusi justkui on, aga samas kui mõtlen nagu selle teise mõtte peale, et kõik nagu salamisi teavad, siis seda häälest ei ka nagu kostuma, et noh, ega ma tean, et see nagu õige ei ole, aga ma olen lihtsalt leppinud sellega, et maailm on selline halb ja ma ei tea, kuidas seda parandada ja ma parem nagu toon välja, milline see halb maailm on, kui et ma katsun seda muuta või. No mis sa oskad kosta siuks asja peale? Peale selle, et ma tean, et me vist oleme ajataju tegelikult kaotanud ja jaurand siin erakordselt kaua. Ja jah, siis nagu mida soovitada selliste vestluste puhuks võibolla ongi jah, küsida nagu, et aga miks sa seda teed või nagu, miks sa seda teed, siis ta vastab sulle, okei, aga miks sa seda teed? Ja kui sa lõpuks jõuadki selleni, et paljud ütlevadki, et ma ei tea, lihtsalt hakkasin tegema. Ja siis sa ütled, et aga proovime teistmoodi teha, äkki tõttu paremini või on nagu jätkusuutlikum. Ja sul võib lühiajaliselt olla keeruline, sest sa pole harjunud nii tegema, aga pikas ajaliselt sa nagu saad selles ikkagi paremaks. Minu arust tuli välja just mingi uuring ka viimase nädala jooksul äkki, kus oli vaadatud 40 aastat või? Mahe põllumajandust ja leiti, et kuulge see töötab. Väga hästi, paremini kui suga intensiivne. Ja nüüd sa võid minna selle teadustulemusega nagu vehkima ja osasid see veenab ära, aga osad inimesed on nii kinni selles, et aga mul on juba ostetud järgimise 10 aasta mürgid ära, ma kasutan neid anyway. Et seal ongi see, millest on inimesed nõus loobuma. See on see küsimus, mida peaks arutama kuskil suures ringis, aga me täna ei tee seda, sest me lihtsalt mugavam on see, et lihtsalt asjad kaovad ära isenesest ja siis me lihtsalt kehitame õllugu, et noh, nii palju siis nagu lendamisest välisriikidesse. Jah, korona toob ka lisa lahe, justkui leevendusi keskkonnakriisil. Okei, aga väga, väga hea point küsida jah lõpuni, et aga miks sa seda teed, et selle ma panen küll kõrva raha. Selles mõttes sa saad ise ka siis targemaks, et seal ongi inimestel väga naljakad motivatsioonid, mida sa ise ka ei alguses ei saa võibolla aru ja siis sa saad paremini aru. Siis saad selgitada oma motivatsioone, et minul on juba siit
umbes teiselt tasandilt läheme, hakkab nagu mõte minema lahku, sest et ma arvestan, et juhtub see, see, see ja siis kuidas ma selleks valmis olen. Ja nii edasi. See on aga väiksed lahingud ja siis nendest saab osavamaks, et teha ka suuremaid lahinguid. Ja. Okei. Õues küll seadanner ei ole, aga mine tea, võibolla tuleviks. Mul on õues öko erned, ma lähen söön neid. Juba kutsuvad mind. Ja ma lähen ilmselt korjan ka öko metsmaasikaid edasi, väga isutavad pakuvad välja, et nad on justkui valmis saanud. Ise korjad maasikaid? Enne kuulmatu. Palka ka veel ei saa. Kellelegi müüma ka ei hakka, aga vajan suga külma, siis on talvel hea süü. Sorry, tänane majandusmudel ütleb, et see ei ole võimalik. No jah, see makse ei maksa, tulu selle pealt ei teeni. See, mis inimene see selline on, kes niisama asju teeb. Mine mõtle järele oma tegude üle. Ja ma lähen mõtlen ka ja loodan, et vaatajad mõtlevad ka. Ja siis saatke meile huvitavad teemasid, millest rääkida, et me alati ei pea päeva uudiseid kajastama, et võime ka minna kuhugi muusse valdkonda, kui kedagi huvitab mingi väga konkreetne asi, mis on alati tahtnud teada ja siis äkki me teame. Jah, mõtiskleda laiemalt. Aga seni kavaks järgmise nädalane. Ilmselt küll. Okei. Okay. Tšau. Tšau.